ndabahaye mwiriwe mwebwe mwese muriko murakurikirana imbonesha kuri yanyu BTV Burundi kaze murano makuru mugira mushikirizwe na jewe Arlette Mugisha akabagizwe n'ingingo nkuru zikwirikira. Ikena ry'isukari rimaze igihe gibonekeza hano mu gihugu cy'u Burundi ngo rirafitanye isano n'igihe umwimbu w'ibikaju ubonekera. Kunganisha imishahara y'abakozi ba leta hamwe no gukora iyindi migambi ni bimwe mu byatumye amafaranga leta y'u Burundi izokoresha aduga. Reka ndabaha ikaze mu kanya nido ryano makuru. Dasubiye kubaha ikaze kandi mwebwe mwese muriko muradukurikirana nkuko narimejeje kubibamenyesha. Ikena ry'isukari rimaze igihe gibonekeza hano mu gihugu cy'u Burundi ngo rirafitanye isano n'igihe umwimbu w'ibikaju ubonekera ko bimenyeshwa n'umuyobozi mukuru w'ihinguriro Sosumo Aloise Ndayikengurukiye. Ni nkuru ya mugenzi wacu Elvis Munyaneza. Mu kiganiro umushikiranganje w'intwaro rusange n'umutekano, umushikiranganje w'ubudandaji bari kumwe n'ababura amatari n'abarongoye inganda zitandukanye mu bibazo umuyobozi mukuru wa Sosumo Ndayikengurukiye Aloise yishuye kubijanye n'ikena ry'isukari. Yishuye agira ati: ibibazo c'ikena ry'isukari kirafise umwanya cyiza cashushe n'igihe umenga ntayihari. Muzorabe barakuba guhera ku kwezi kw'icenda gushika mu kw'icumi na gushika mu kwa kabiri muri rusange nta kibazo c'isukari kirahari. Mugabo iyo tugeze muri aya mezi umugore turi mu gutangura kwimbura no mu mezi ya mbere yo kwimbura niho haboneka ikibazo. Ivyo navyo birasiguritse kuko ubwa mbere twegereje isarura stoke iba yagabanutse. Dutanga gusarura ivyuma si automatike bitangura umwimbu ari mutoyi bikagenda biduga. Iyo rero ivyuma bimaze kumenyera nk'ubu mu kwezi k'umunani turabona ko turi ku rugero rwiza, aho umunsi duproduza utundo santrator muga twitangura twasanga turi muri 60 nuko bisaba yuko abantu batangura. Nawe ujejwe ubudandaji muri Brarudi Arnaud Mbonimpa avuga ko uburyo bwo gushikana ibinyobwa mu bibanza bidandarizwamwo ni kimwe mu vyatumye amabeyi yiyongera. Amabeyi yarahindutse muga muri uko kwigwa kw'amabeyi benshi bafatiye kw'ibeyi bijya byo gucupa. Ngabo hamwe byo bamuramatari mukora kuri terrain twashaka tubamenyeshe yuko n'inyungu zo kumanivo yose twarazihinduye kubera iki kugira dutorere inyishu kibazo ca distribution ashikirije. Ndasigura inzoga zivuye muri Brarudi zigenda ku mamega, zivuye ku mamega zikaja uwo twita amamilitepo. Abo mamilitepo rero batandukanye bivanye n'aho bakorera. Twe dufise structure zibiri, hariho structure y'Ubujumbura na structure bakorera ruguru muri Rural. Mugabo naho izo structure zibiri ko birakunda ku kibazo kenshi. Icupa kuri structure recommande ni rimwe, bitandukaniraje ku mahera ya transport abapermeta gukora izo nzoga aho bazidandariza bakazijana begereza bwabo bari. Iyo nama ikaba yari ishingiye ku itunganywa ry'ibihingurwa mu nganda zitatu arizo Brarudi, Buseko na Sosumo. Kuringaniza imishahara ku bakozi ba leta no kurangura iyindi migambi ni bimwe mu byatumye amafaranga leta y'u Burundi izokoresha uno mwaka aduga. Ni nkuru ya mugenzi wacu Benoit Sindayigwara. Kunganisha imishahara y'abakozi ba leta, gusanura amabarabara ni bimwe mu vyatumye amafaranga leta iriko irakoresha uno mwaka aduga. Vyavuzwe n'umushikiranganje mu vyajejwe harimwo ubutunzi Odasi Niyonzima hari mu ruganda rwo kumenyekanisha ibwirizwa rigenga amafaranga leta iriko irakoresha uno mwaka wa 2023 ushira 2024 kuri uyu wa 8 Nyandagaro i Bujumbura. Kunganisha imishahara y'abakozi ba leta, ivyo byaratumye
amafaranga umwaka ariko arakoreshwa yiyongera kugira ngo imishahara ubusumbasumbane ku mishahara y'abakozi ugende buragabanuka. Gusanura amabarabara agize ikibuga c'indege mpuzamakungu ca Melchior Ndadaye, abahaca muri mwebwe babona ko gishaje cyane, leta yagishije mu migambi yihuta, naco kikaba cyasabwe kongera amafaranga menshi kugira ngo umugambi ushobore kuranguka. Gushira mu gisata uburyo bukwiye mu gisata cyo kwitunganiriza imigambi hamwe no kugwiza akazi kugwaruka bita payeje. Ico gisata kiramaze kwerekana yuko kiriko kirafasha ugwaruka kungura ubumenyi n'ubuhinga no kwitegurira kazoza. Ico gisata rero leta yagikizemo uburyo bitari buke, ivyo nyarabyo nyene bikaba byatumye hiyongera amafaranga aje mu igirizwa rigenye amafaranga yati kirakoresha. Gushigikira imigambi iterambere ku makoperative akorera mu mitumba hamwe no kuronsa ifumbire y'ikizungu abene igihugu n'imbuto za kijambere. Murazi mwese yuko buri mwaka leta ishira amafaranga menshi arenga imiliyaridi amajana 2 hafi na 20 mu kuronsa ifumbire abene igihugu. Tubashizemo ayimbuto zirobanuye. Ivyo nabyo mu kumva yuko ari kugira ngo amene igihugu ashobore kuronka akarusho, ariko kandi bigasaba yuko hiyongera amafaranga mu kigega ca leta. Kubaka ibarabara ry'indarayi, ukubaka ibarabara rya gari ya moshi bizofatanya ibarabara riva Tanzania rigaca Maragarazi gushika Musongati rigashika Gitega, mbere kazobandanya gushika no muri Kongo. Aho naho nyene byasabye ko leta ishiramwo uburyo bwinshi kugira ngo umugambi uje mu nteguro. Gushira amahinguriro ku mwimbu avuye mu burimyi, gusanura no kwagura amabarabara nkuko mubibona hirya no hino, amabarabara yose ariko arasanurwa kandi agakogwa ku kigega ca leta. Si bimwe by'amabarabara twaba turindira hatabonetse abagira neza ngo baze kudufasha. Ubu leta bifashe mu minwe ku mabarabara yose mu gihugu, ayarimwe kaburimbo ibinogo bizibigwe, atari mu kaburimbo nayo nyene aringanizwe neza mu gihugu cyose. Nayo ngo ba musitanteri hamwe n'abandi bose bajejwe intwaro bategerezwa gutanga icegeranyo c'ivyo bakoze uko amezi atataheze. Dutegereza kwerekana ibyavuye mu byo twakoze. Nuvuga ibintu dukora, dutegereza kwereka bene igihugu ibyavuye mu maboko yabo aho biri. Tukabereka amabarabara twubatse, tukabereka amashuri twubatse, tukabereka amavuriro twubatse, tukabereka ibintu byose imigambi y'iterambere byavuye mu kigega rusange. Kumenya gutanga raporo, gutanga icegeranyo c'ibyakozwe ku gice ku mwaka tukavyerekana. Ukoze ibintu rero ntugire icegeranyo ni nk'aho cyo wakoze. Mwitwareke rero ba musitanteri, abahanuzi, kuza murakora icegeranyo c'ibintu byose byakozwe mu mafaranga y'ikigega rusange. Aho mwomenya ko ugo ruganda rwari rwitabwe n'abanyacubahiro batandukanye, uhereye ku mushikiranganje mu vyajejwe harimo ubutunzi, ba musitanteri na baburamatari b'intara za Bujumbura Meri, Bujumbura Rirare, Cibitoki hamwe na Bubanza. Tubandanirize kandi amakuru yacu mu bijanye n'ubutunzi ngo leta y'u Burundi irakwiye kwegeraniriza ahantu hamwe amafaranga mva makungu kugira ngo abayarondera bishobore kuborohera aho bayaronka bahazi. Bivugwa n'umuhinga mu by'ubutunzi Prosper Niyoboke. Ari ibintu zimwe zirafatwa ko ibyo by'amaforex canke ari amafaranga kuvuga ati uzoja kurangura cyuga ko tanga ku isoko rije. Ndazi ko kenshi abantu benshi yo bababwira ati amafaranga uteza kuranga basandi bayakura birasa no kumenga bavuye canke badashaka kuja makoro. Mugo kandi kindi imbere kwinginga ifatwa no kuraba mbega amafaranga agaciro mu Burundi yaboneka gute. Abo bayakora ku masoko atari yo soko ya interbancaire bavuze byagenze gute. Byose nivyo turabira hamwe muri kuvuga ati mbega nta ngaruka bifise banziga canke mbi banki y'igihugu canke ubushirangaji bw'ikigega mufashe mu. Aho rero niho mvuga nti icambere tworaba no kuraba igihe utyo ngingo mbe bararavye amasoko amafaranga zana nayo y'agaciro ayo aje kwiyosoko iruhande hama bandi bashiriho itegekanije byangombwa kugira amafaranga aje kwiryo soko yose kugira arabagura bagurisha bamenye igiciro amafaranga ari hama
n'igiciro bashirako kugurana bashaka kugurisha amafaranga cyukiza kuri jewe kubwanje mfatiye ko vy'umuntu abazi mu masoko tuzabwira vyiza ati ko kuri iyo soko rero mu kumenya gihe iyo isoko y'uruhande igiye irakura cyane mu gihe hari abagahaze uvuye faranga y'agaciro bitari kuraboneka bitari kaboneka nabikika mukiza no shi iyo soko rindi y'uruhande ubwira bashobora kudandaza amafaranga cyo benshi aho rero niho bavuga ati rece vuga ati reka mwegeze kugarukana amafaranga yose aci ku murongo aci ku murongo bashizeho kuri iyo soko bashizeho kuri iyo soko y'indi ruhande ni ihungabanye ko ibiharuro byatekanijwe no ko bashaka ko ifaranga y'agaciro ryoja kugezo tabugenda riduga umwe bavuga ati anempe de kiri rero ko ariyo ngingo nziza muho ikenera ko bagira izindi ngingo merekezo twita imizi da compagnie hama no gutegura cyane cyane kumenya igituma cyo birabaho ni ikintu gikomeye cyane kubwanje ni ingingo nziza mugabo yari kubanza kurambega amafaranga agaciro mu Burundi ariko araboneka avuye hehe aza gute aca mu bihugu bihe niho tuheza tukavuga tuti iyi ngingo irarenganya canke iraza guhura canke iraza gukosora bitari bikeye ubona babwira ko amafaranga agaciro menshi ahinja mu buryo butandukanye bitazwi cyane sisi twobihende twobisha nako hariho n'aca mu buryo bubuze hariho ayinjira araba gushije amabuye agaciro araba gutubana araba abafite inshuti bayarungika ayo yose zuba mushaza gushika kuri banki rero ushavuga ati ni nkuko uri ufise nka instrument uvuze ati ni haniho ndiko ndakora njenje yo gukurikiranya gutegura n'iri faranga rigenda ku isoko hagaca ibindi faranga riza ku rugezo utabuzi mva biraheza bikagusiga bikakugora gufata ingingo kubwanje ni ntumbero yo gufata ingingo kugira acibire ku murongo leta uciye kuri izo instrument zayo hama sinovuga ko bitagira ingaruka mbiro yagira kuri abo bari bamenyeye gukoresha ubwo buryo batarinda kuja ku isoko kuko ku isoko bashaka kugenda ku iyo soko iriho niho yaroye niho mvuga ati ingingo rero mperekeza zirakwiye kuraba ati mbega abo basanzwe bakoze ibidandazwa amahera bakeneye arakwiye ayo agaciro kuri iyo soko arakwiye mu gihe adakwiye ntibaca bisumbuye isoko rindi niho cyo gutuma mvuga nti na leta yoraba rero ko iyo soko rindi gituma ririho bagashiraho gukosora akayo ngingo zishigikiye iyo ngingo ya mbere ifatiro kugira bishobore gukosora tuduhengere turi amategeko agenga abashingwamanza ngo ntabemerera ko umushingwamanza ashobora guhagarika kuburanira uwo yahora yunganira ngo acaje kuburanira uwo bahurira mu rubanza rumwe kuko yamuhaye agahembo kanini bivugwa na Fabien Ndikumana umushingwamanza yakiriye dosi ni ngombwa ayikore gushika irangire birashobora gushika kumvo zitandukanye aho yunganira wenyene akavuga ati nifuza guhindura nk'imvo ishoboka agahembo twumvikanye ndabona kare nari ndabishoboye mugu ndabona ko ntabishoboye ndashobora rero kwiburanira dossier aca bumvikana aho yaragejeje gukora hanyuma akamusubiza akamuha urwandiko arico bita mu gifaransa attestation de décharge birashobora no gushika kandi kuva kumvo zitandukanye umushingwamanza wenyene nawe nakayisubiza zishobora kuba zifatiye nko ku mutekano kabona ati dossier irimo ibibazo byinshi bindengeye acagerageza akabivugana hakirikane n'umukiriya mbere akabimenyesha n'utwara urwego rw'abashingwamanza ariwe bita batoni cuko yoshobora guhagarika kuri uyu yarasanzwe ariko arunganira kugira acatora kuburaniro wundi ntibishoboka contre la déontologie professionnelle byo tubisanga mu itegeko ryo kuwa 24 z'ukwezi kw'indwi 2023 portant réforme du statut de la profession d'avocat la loi numéro 1/17 cane mu ngingo yaryo ya 49 niho biboneka yuko kizira k'umuavoka yoshobora guhagarika dossier ko yarasanzwe afasha uwo bahora baburana kubera amwemereye kumuha agahembo kari hejuru mu gihe bishitse akabikora gutyo uwo muntu akorewe amakosa nkayo nuko yoshobora kwitura batoniye utwara urwego rw'abashingwamanza hanyuma akagira ingingo afashe
bibaye ngombwa ko hafatwa ingingo ashobora guhanwa, naho nyine amategeko arategekanya les sanctions disciplinaires ku mushingwamanza ku makosa ariko arakora, duhereye kuri avertissement, blâme, la suspension pour une durée d'une année au plus, la radiation du tableau en fonction ya gravité y'ikosa yakoze. Abacuranzi barasaba ko boshigikirwa mu kazi kabo ndetse bagahabwa n'icubahiro ngo kuko ivyo bakora bifise agaciro. Ni nkuru ya mugenzi wacu Ange Cherissa Nzeyimana. Mu kazi kose intambamyi ntizibura, ariko abacuranzi bo mu bikorwa bakora mu manza zitandukanye, ibiteramo ndetse no mu manza vy'ubunwero baribagirwa cane, ntibahabwe ikibanza bakwiriye nk'uko bivugwa n'abasanzwe bakora umwuga wo gucuraranga. Intambamyi mpora nazo, urubanza urashaka kuryoha ugasanga bakubwiye ngo urenzeko, ugasanga amasaha abaye menshi. Kenshi vraiment intambamyi duhura nayo twebwe no gukora akazi hama umuntu ntaguhembe kandi wagakoze cyonye cyo kintu kimaze kumbabaza mu buzima. Intambamyi dukunda guhura nazo ni z'abaduca intege, cyambere cyo hama gusarumva umuntu iyo amaze gufata ingingo yo kuja mu kintu akenshi ntiwitaho ivy'abandi bavuga canke iki. Mugabo turahura n'intambamyi y'abantu baduca intege, turahura n'intambamyi y'aba boss bamwe ariko dukorana, donc tuba dufise marché atandukanye. Aba bacuraranzi basavye leta ko yobaha umwanya ikumviriza ikiri muri bo, kuko se vyinshi bokora bikagira ico bimaze mu iterambere ry'igihugu. Message nombereza kuri leta, iduhe umwanya munini cyane, itwumvirize, yumvirize ikiri muri twebwe. C'est vrai barawuduha, mugabo bongere umwanya waduha kuko turafise message nini yo gutanga. C'est vrai hari igihe tubikora muri mu makondisiyo atari meza, ugasanga turarenza amategeko, mugabo quand même umuvyeyi amara umuvyeyi. Bon, icyo twosaba leta n'ukuri bakugara akazi ka kumuziki, kubera iyo ikugaye vraiment twege dutaha kabisa, urumva ko akazi kaba gahagaze. Icyo nosaba leta nuko yoshigikira cyane umu artiste, kubera umu artiste ni kimwe mu bigize igihugu, ni kimwe mu bituma amahoro asagarara cyane mu gihugu. Aba artiste nibo bantu batuma haba umunezero, batanga umunezero mu miji itandukanye. So urumva rero ko igihugu kirangwa umunezero, kirangwa amahoro biciye mu artiste, umva kari ikintu ciza kandi gikomeye. Ubwo rero urumva leta twabisaba ko bidushigikira cyane. Gucuraranga akaba ari imwe mu myuga iriko irafasha urwaruka rwinshi kubaho ndetse no gufasha imiryango yabo. Dusozerere n'amakuru avugwa mu gisata c'inkino, tukaba tuyakisha mugenzi wacu Jire Boris Ingabire. Umugwi serukiragihugu wa handball w'abatarenza imyaka 19 watsinzwe n'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu nkino z'igikombe c'isi ziko zibera mu gihugu ca Croatia, ibitsindo 33 ku bitsindo 26. Intamba mu rugamba zikaba zimaze gukina inkino zitanu, ariko kandi akaba nta ntsinzi nimwe ziraronka. Burundi bukaba bwatsinzwe n'igihugu ca Iran, amazinga ya Feroe, igihugu ca Sweden, igihugu ca Argentine ndetse n'igihugu ca Amerika kijeje kuzitsinda mu kanya gaheze. Mu nkino za Francophonie ziriko zibera mu gihugu ca Congo, Burundi buri mu kibanza ca 25. Urukino rwa judo akaba ruriko ruratera iteka Burundi bimwe bikomeye. Imidari ine harimo imidari 2 y'ifeza, imidari 2 y'umujumbu niyo abakinyi ba judo baserukiye Burundi muri Congo Kinshasa muri izo nkino zihuza umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'igifaransa Jeux de la Francophonie. Ange Sierra Niragira akaba ari yatahukanye imidari 2 y'umujumbu wenyene, harimo umwe yaronse akinira mu mugwi par équipe mu rurimi rw'igifaransa mwadashikana ibiro 78. Signorine Kanyamuneza niwe yatanguye kuronsa Burundi umudari muri izo nkino, kuko yatsinzwe mu rukino rwa nyuma n'Ufaransakazi Perro Anaïs Christa mwadashikana ibiro 48 acaronka umudari w'ifeza. Uwundi mudari w'ifeza watahukanywe na Ines Irakiza mwadashikana ibiro 57 bakinira mu mugwi par équipe. Inyuma yaho umugwi wa Message Ngozi urekuriye abakinyi bamwe n'abandi bagasohoka muri uyo mugwi,
rero kandi ukamenyekanisha n'abandi bakinyi wagiye ugura mu kwitegurira ihiganwa rigiye gutangura. Uno munsi umaze kuba wongereza amasezerano y'umumenyereza Jimmy Ndayizeye, aho yangereje amasezerano y'umwaka umwe muri uyo mugwi wo mu ntara ya Ngozi. Sosten Tuyisenge yahora muri Flambeau du Centre niwe azocaba icegera cyo mumenyereza, nayo umunyezamu ni Ninahazwe Bienvenue yahora mu mugwi wa Ngozi City akaba asinya amasezerano y'imyaka 3 muri uyo mugwi, akaba yarigeze no gukinira Message Ngozi. Ku munsi wa mbere w'ihiganwa rya Primus League uzotangura ku igenekerezo rya 18 Myandagaro mwaka 2023, umugwi wa Message Ngozi kazokina n'umugwi wa LLB Amasipiro uherutse kuduga uva mu cicaro ca kabiri. Nino kuri iyo nkuru duciye dusozerera ko ana makuru yacu uyu no musi, ariko mu nkundire mbanze ndabasubiremwo ingingo nkuru zari iziyagize. Ikena gisukari rimaze igihe gibonekeza hano mu gihugu cy'u Burundi ngo rirafitanye isano n'igihe umwimbu w'ibikaju ubonekeramwo. Kuringaniza imishahara y'abakozi ba leta hamwe no kurangura iyindi migambi ni bimwe mu byatumye amafaranga leta y'u Burundi izokoresha muri uno mwaka aduga. Ndabashimire rero mwebwe mwese mwariko muradukurikirana, shimira wafashije gutorokanya no makuru. Ndabipfurize kubandanya muroranirwa mu banyu no mu byanyu. Murakoze.